CA CCS te CCA sport day nuam te kan tuah i tu hi a ka zawt. Sapa Hlun le Van Van Thla Ceu nih kum fatin te an ka forh forh ka ngai zungzal ko. Anu hin ka ngai chih mi ko ko zei ruang mi hi ka ti a ka zawt ki tawn i a mi han ka forh i vai cu cu forh he ngaih lo ah kan tha deuh hen lai ka ruat i a ka zawt pah. Em kan sport te zong a nuam tlam a tling. Chambaunak cu um lengmang ko lai mu. Chambaunak kha khi hmuh lo kha hau. Chambaunak kha biapi tuk in chia hlah u. Sihmanhsehlaw hmailei tu ah khan kan chambaunak kha ṭhatnak lei ah remh lengmang tu kha a haumi si. Tlamtlin lonak cu um lengmang ko lai. Sport day nizan ah nuam tein kan tuah. Kan fale pawl nan ṭang nan cawl nan cang. ACCC zong in tlamtlinnak ke si volleyball hna fat na van ngah, bawlung chuih zong nan thiam, zong vialte tlam a tling dih. Kan i lawm tuk. Hmaikum zong an tuah ṭhan hna lai. Nubu nan cawl nan cang ngaingai, nan thiam nan thiam chin lengmang. Tu hnu kum hnih ahcun fast nan lak cang lai. Khiti te khan nan cawl nan cangmi nih khan ngan a ṭhatter cawh i nan tuahmi nubu hrimhrim kan upat tuk hna. I laksawng lak caan cu a si deuh rih lo. Nan practice caan a tawi tuk hran rih si ko lo. Tampi nan tutet cun nan sizung timi a lang nubu hna khi phuaih mak in kan tho lai na man ti hrim ca a mak tuk. Zeiruang ca cun sizung yi nan tuah khawhmi kha a si. Kan i lawm tuk timi kha van chim ka duh. CE kan fale nan cungah kan i lawm. Khi cha thi nganpi a hau lo, minung tampi a hau lo, quality a ṭhami kha hau. Kha kha kan chim zungzal mi si. Tua ACCC kan Khrihfabu hi quality ṭha cu nan quality ṭha tuk i hiti ning te kin kal si ahcun budget kan suai cang lai. Budget kan suai lai i Sunday school kha khi tep khui tep khui kan ti ma khi khi ṭha ten khuai kan i tun ka hin vai um ko khi tep khui nan i tun lai, video nan i zeih lai ṭha tein. Nubu zong siseh, mino zong siseh, tu hi kan quality ṭha chin lengmang, kan i lawm. Hihi mino pawl an cawlcangh ṭhat ning, Sunday school a ṭhat ning he ho ruang na si ti hi cha chairman le senior ruang ah si hnga maw? Nan thei ko si lo mei? Mino pastor kan van ngei, Sunday school siamah te ṭha ṭha kan van ngeih hna i anmah ruang a si. I lawm u sih. Ka lawm tuk. Tuang he phungchim hi Reverend Hniar Hlun si caw. Rak ka chang a ka ti. Ka manh lai lo. Nangmah chim ko tiah ka ti deng mang na ten a kana Sunday school hi tluk ten cawnpiak hna, mino cawnpiak hna na ba si. Hi tluk in mino na sersiam mi hna na huam lo caan paoh ah chim na ka ti lo, ka thiam thiam lo biapi lo ka pia ka tho lengmang ko lai te ka lung chung in mah cu ka ti lo nain ka ti. E ti cun kan mino pawl bia i zuam chin lengmang aw. Kan fale zong chim nan ngai, Sunday school chim nan ngai. Atu ah kan fale khi o tha tha music thiam thiam nan um khi nan za tampi khi ka chim dial lo ta sin ka bawi dawt te hai te bantuk cung bawi te hai te bantuk khi nan van cawl cang tikah fale mino nan hrui hrui hna hi a tha tuk, kan i lawm timi ka chim ka duh. Nihin hi Children's Day, Children's Day hi phun hnih a um. Atu ah kan siangmah nu nih chim cang kha, sama ngun zing chim kha, November ni 20 khi World Children Day ti si. Cun June ni 9 hi International Children Day ti si. Mah June ni 9 hi Khrihfa nih kan zul deuhmi si. Mother Day, Father's Day, Children's Day kan ti khin international i a kalmi biaknak lei kan zulhmi hi si. Atu zong hi June ni 9 hi International Children Day tiah si. Vawlei pumpi biakinn ah an hman lai. E cucu International Children's Day ah vawlei pumpi Khrihfa dihlak nih atu hi Children Day hi biakinn an hman lai. Sihmanhsehlaw November ni 20 cu cozah lei kan ti lai maw, mah nih khin ngakchia ve pawl khi an hman ve. Nihin ni i hi International Children Day ah caan hmannak kan ngeihmi hi atu ah CBC USA in siseh Laitlang lei zong siseh ti khan hman tawn. I hi ni ah caan tawite chungah chim ka duhmi a um. Cucu saupi si lai lo. Bible ca ka thimmi hi Phungthluk bia 29 15 Phungthluk bia 29 15 ka van rel lai. Fungfek le chimhhrinnak nih fimnak an pek. Sihmanhsehlaw ngakchia anmah duh in thlahdorhmi nih cun an nu le kha ningzahnak a phorh hna ti. Ka van rel ṭhan lai. Fungfek le chimhhrinnak nih fimnak an pek. Sihmanhsehlaw ngakchia anmah duh in thlahdorhmi nih cun an nu le an pa kha ningzahnak an pek hna ti. Hi fungfek le chimhhrin he chiatiah cawnpiaknak nih cun fimnak cu a pek ko hna. Sihmanhsehlaw ngakchia cawnpiak lo in thlahdor thluahmah thlahthlam thluahmah ko mi hna nih fale hna nih cun nu le siseh pa le siseh ningzahnak kha a phorh hna ee ti. Macunin a pahnihnak i Bible ca ka thimmi cu phungthluk bia 22 15 kha si. Ka van rel lai. Ngakchia nih hin hruhnak thil le thil ṭhalo hi an tuah tawn phung a si ko. Sihmanhsehlaw chimhhrinnak fung nih cun ṭha deuh in a cawnpiak hna lai. Ka van rel ṭhan lai. Ngakchia nih hin hruhnak thil le thil ṭhalo hi an tuah tawn phung a si ko. Sihmanhsehlaw chimhhrinnak fung nih cun ṭha deuh in an nun an sining kha a cawnpiak ko hna lai ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Kan fale sinin hla kan va ngeihnak caan si lai. Thank you.. Sunday school kong he pehtlai in EC zong nih biachahnak kan nei cang. Cucu donthlahnak zingka a thlahtu dingah kan chat chairman Pu Uk Peng hei ti bantuk kan petuan kan pek hna. Zanlei ah khan anmah Sunday school te chungin Bawi Dawt zong a um, Ceupi zong a um, hei ti bantuk pawl kan fale hna nih khan khi Khrihfa pa pawl AC a man lomi si le kha pawl nih khan an ah zanlei kha pete ko lai khi a tlamtling ko lai timi vialte zong kha kan ceihchah dihmi zong a um. Nihin hi International Children Days a si bantuk in kan fale kong he pehtlai in thawngṭha chim dingah ka tim. I ka tlangpi bantukin ka tarmi cu US kan Chin mi fale le Generation G timi hi khi a huap in tawi tein van chim ka duhmi cu si. Generation Z timi hi kum thong 1997 in voi tiang karlak hrang khan si. 2012 karlak hrang i kan fale pawl minung hin si. Tu chan mino pawl kan ti lai si te 1997 i chuak mino pawl kan si. Generation Z le atu hrawnghrang i generation i kemp um kep kep ummi hi vawlei pumpi in an buaipi cio. Atu kan fale pawl dirhmun hi tlawmpal te van chim ka duh. Atu lio US tleirawl pawl kan fale a bik in US tleirawl pawl kan fale hi zoh tikah chambaunak phat cu um ko. A bau hrim ko. Zeidah bau hnga timi cu ka hngal ve lo. I tampi nih hihi atu ah Generation Z kan fale mino pawl dirhmun le lifestyle umtuning a khuan ruat ning an cawl an cang ning zoh tikah hin a bau ko a bau ko ti hi cu vawlei pumpi nih timi a si. Ralai mi mah hna pawl kan chan i an hung upat tik hin vawlei hi a rawk te sual hnga maw ti hmanh khi phangmi kan um, a phangmi an um. Cucaah cun nihin ni generation G pawl khuaruahning lungput cun a bikin nihin chim ka duhmi cu Laimi generation G pawl i kan lungput le sining hi ni ni ahcun chim ka timh ti si. I hi kan fale hi Laitlang in an hmet tein rak ratpimi hna fale le le hika hmun in a chuakmi kan fale hi an chambau nak tete kha khi ka ti khawh tawk te van langhter ka duh. Cucu ngakchia hi an hmet lio tein kan nulepa hna nih ṭha tein an sining kan hngalh i kan cawnpiak hna lo a si si ahcun hmailei an lam kha cu ka chim bantukin khoika kan kal lai tiah a hngal bak lomi khuazei dah ka si ka tuah lai tiah a hngal bak lomi an si tikah cawnpiak lo chapchap ah khoika dah an kal lai ping lo pang lo bak khan a kal dingmi kha an si ko. Cucaah cun nihin ah hin nu le pa hna nih kan fale Generation G siseh kan fale pawl hi zeitindah kan cawnpiak hna awk lam kan hruai hna awk si timi ruah a haumi cu si. Camah Ngun Zing nih hin a chimmi kha ṭha ngai. Lai pin a thlah ko caah mah kha record kha rak ngai ṭhan lengmang law ṭha lai ti ka ti. I kan fale nih hin nu le pa hi voi caan tampi an kan zahpi cun an lung kan tling lo. Zeiruangah ti cun zudin sa-ei le pumh te hna hmang lomi nu le pa hna kan um, thla hmat cam lomi nu le pa hna kan um, pumh huam lomi hna kan um, biaknak lei huam lomi hna an um, holh lei ah, rial lei ah hiti chungkhar pehtlaihnak ah a chambaumi hna an um. Kan fale le an fim tuk cang i an lungchung te an i chiah peng an khansa i kha hna pawl kha nu le pa nih ni ni ah kan hlo awk si lo maw kan ruah awk si lo maw ti kha van chim pah ka duh i kha kha samung zing chimmi kha ka ka van nolh i ka rinh fawn. I inn chungah zohkhenh ṭhithruai le chimhhrin an hi kan fale hi an har ngaingai. Ho nan fa lawng sia kan fa lawng sia fale chimhhrin le hruai hi an har ngai a bik in generation G pawl hi an si ti si. I khi mino pawl kan fale hong nungak tlangval hnek bantuk hong sim hna pawl khi le atu chan mino pawl hi an har ngai. Cun nu le pa hna le hawikomnak ah an nu le pa hna le he i hawikomhnak ah hin an chambau kan fale an si cio ko lai. Inn ah khan an um kanmah zong ka chim bal kha inn ah khan mah le khan cio a um si keimah kum kum lo ma tian ka hngal lo caan tampi hi kan fale zong hin si ko kan sihmanhsehlaw anu anu hong tlun a caan hin cun anu awi ma te cun anu anu an tian rak an khan cio an hung chuak i an hon canglop caan um khe bantuk a si tiah ka rak chim bal kha. Cucaah cun fale innchungkhar khar ah cawnpiak an har bik lio caan atu chan mino pawl hin si ti si. Cucu zeitindah thinlung le ruahnak lei ah an der an ti. Mi hmai ah chuah hi zuam loin khi mah tein um kha independent i um kha an duh deuh. Thinlung le ruahnak lei an der, chiatnak tuahnak lei ah hlen an fawi lio caan a si. An fawi tuk. Cun nu le pa nih cawnpiakmi hi an cohlang kho lo. Cohlan an i har tuk. Cun an ngaihchiat a fawi i an lau. Ti lau kha a fawi ti. Harnak an ton tikah tuar zia an thiam lo. Khakha Generation Z an an ki si an sining kha si. Mah khakha cun kan kan van ṭhatnak cu mino pastor kan nei i kan fale biakinn an phan. An i pum hla an dep he tin biakinn ah a phan bikmi hi Amarillo ACCC kan si lai tiah ka ruat. Ka palh lo ahcun maw i ka dang nak in cun an ṭha deuh. Cucu mino pastor kan ngeihmi ruangah khan a si. I a dang cu biakinn phan nemmam biabia cu atu hi kan kal nai kan tlawnnak zongah an mitim tin harnak kan tong tiah a timi Khrihfabu tampi an um. An fale biakinn phan kho ti lo. Siseh, Khrihfabu mah nai Khrihfabu nih hruai an i harh bikmi cu chat kip vawleicung Khrihfabu kip nih hruai an i harh bikmi cu Generation Z pawl an si. Chat an phan kho lo. Kanmah biaknak kanmah Laimi lawng zong si lo, Mirang zong si ko, Tiluk zong si ko, vawleicung pumpuluk chat nih hruai an i harh bikmi cu Generation Z pawl mino pawl hi an si ti si. Cucaah cun hi Generation Z an, an sining ka van chim cang, zeitindah kan hruai hna lai, kan kalpi hna lai timi hi a biapi ngaingai. Um, Cunin Generation Z chung i kan fale dirhmun ah zoh awk ah herhmi cu Laimi kan fale chungah maw Chinmi kan fale chungah Chinmi i kan mino hna pawl i an dirhmun kan zoh si khan cun Mirang hna kalchia le Laibi kalchia karlak ah a ṭhangmi an si. Innchungkhar ah Laimi Chin i nunphung in nunzia in a nungmi an si. A karlak a leng ah Mirang hna nunphung le sining tangah ca a cawngmi le ṭhitmi an si tikah mah karlak ah khin kem a har kep an ngei. Harnak an tong. Kha harnak an tonmi kha Mah kan fale pawl kha Mirang hna sinah an vum tikah an mirang hlei lo mi khi nan khi kanmah kan fale nih an, an theih ko lai. Mirang bantuk in an um nain Mirang nih Mirang ti an ti hna lo. An rak thleidan hna. Anmah le anmah zong an i thleidang ṭhiamṭhiam. Mirang taktak kan si timi hi anmah an cohlang lo. Mirang kan si lo ti kha an i theih ko. Sianginn kainak ah Mirang kan si lo ti kha an i theih ko na bu ah Lai holh an thei lo. Lai sining zong an thei lo, Mirang sining zong ah identity an khi identify ti ma an i tuah kho lo, anmah tein an i tuah kho lo. Cucaah cun kan hi Generation Z Laimi pawl hi Chinmi pawl hi harnak taktak an tong. Minung tampi kan fale pawl hi trauma an nei, stress an timi khi maw tampi an neih khunnak cu Mirang taktak sining an hrawm kho lo. Mirang zong nih an hrawm hna lo, an bang nih an hrawm kho lo. Lai sining zong an hrawm kho lo, an karlak an vaivuan i cucun harnak a tongmi hna an si ti kha kan fa nu le pa hna nih theih an hau i kan fale zong nih kanmah kanmah dirhmun kha nan theih pah ve a hau. Mirang sining kan hrawm kho lo ti kha nan theih hau. Lai sining zong kan hrawm kho lo ti kha nan theih hau. Cucaah cun zeitindah kan hman lai kan life hi khi struggle kan tuah lai, kan life hi zeitindah running kan tuah, run kan tuah lai, kan run lai timi cu nan theih ve hau. Cu si lo ti um sawh kha cun nan vaivuan ko lai. Generation Z Chinmi hna i an dirhmun cu Mirang taktak sining an hrawm kho lo, Mirang zong nih an hrawm hna lo, Lai taktak sining an hrawm kho lo caah cun karlak ah chan karlak an vaivuanmi an si timi hi van chim ka duh. Mirang American an si thlu kho lo, Laimi le an si kho thlu fawn lo. Nu le pa nih saduh kan thah piakmi hna kha tampi le tampi lengluang fawn. Pathian bia nih nawl a kan pekmi khi tuah awk caah biaknak lei ah kalnak ding ca zongah khan an caah a har. Innchungkhar khar nu le pa hna nih biaruahnak pehtlaihnak ah a har ngai fawn i cucaah cun Generation Z kan fale mino tlau ding cun a fawi tuk. A fawi tuk lam an ngei lo. Cucaah cun kan mino hruaitu dingah atu chat kip nih a herh bikmi cu mino pastor hi kan herh bikmi cu si. Kan trep i kan hnulei khan mino pastor kan herh le cu kha bang ya ti kha keimah na ka leng bal cu na ka leng bal a kan nih cu khi salo mino pastor kun siang hna lo i adang pastor kawl ko hna keimah ka kawl piak hna i atu pahnih pathum hna mino pastor mu i cucaah cun Generation Z kan fale um sawh ding si lo atu ah kan fale mino upa deuh ta cun parku te Sarah te Siamah le Li te pawl hi atu ah Generation Z cawnpiaktu ding nan si cang a herh mak maw kha ci cawnpiak ding ah khan atu in Siamah le Li cung zong ka lawm kha bantuk khan in nan dir kha a hau nan fale nan nau le cawnpiak ding ah khan kha Generation Z a luat deuhmi hna pawl kan fale a qualify cangmi hna pawl kha hman kha nan hau cang chat dang an mang ko hna lo e cucu nanmah pawl kha nan si awk a si nan fale khi kan fale lam an tlau sual lai timi kha Pathian bia nih nawl a kan pekmi kan tuah lo caah a si ko innchungkhar khar ah nu le pa fale hna biaruahnak le pehtlaihnak a tlawm caah le innchungkhar khar ah Pathian bia cawnpiaknak a tlawm caah cucaah cun zultu sernak program kha kan training thla li thlali chung bak zultu sernak program nu le pa nih fale khamhnak kong Jesuh Khrih khamhnak kong kha nan cawnpiak hna ding caah tiah training kan pek hna hohmanh nan kai duh lo kan thiam cang nan ti innchungkhar kha le nan fale biaruah ning nan bia nan ruah kho hna lo Pathian bia nan cawnpiak kho hna lo nan chimhring kho hna lo biakinn le nan ratpi kho hna lo i nan fale an tlau tikah rawl zong ei huam lo zan zong hngilh lo in atu nan fale hna gangster hna tel hna seh biakinn phan hna hlah seh law zeitik dah nan lungre a theih lai mu zu rit dok za in meithal in nan van pang hna kap hna seh le cu nan fim phut ko lai sihmanhsehlaw a dih cang lai cucaah atu ah a caan um lio te ah hin kan fale cawnpiak hna ding ca hin thazaang chuah sih cu tuchan generation Z fanau hna cu an umnak hmun cia in an rawk kho inak khan bak ka an rawk kho Khoika hmanh an kal lai lo, an vak lai lo. Sihmanhsehlaw inn ah khan innka hret dok zan an rawk kho. Rawk cuahmah, rawk cuahmah, rawk cuahmah. Cucaah kan fale an vak lo, inn ah an kal lo, ka khen khen kan um lo tiah nan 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 hna ngam awk si lo. Inn chung bak ah an rawk thluahmah khawh dingmi dirhmun a si. Technology a ṭhang tuk, cu chungah cun ṭhangmi an si. Cun khi communication pehtlaihnak Facebook e zei Instagram e ti pawl tampi kanmah nih kan theih lomi hmanh kha an theih dih cu chungah a rawk kho dingmi a fawi tuk in a rawk dingmi dirhmun ah a dirmi kan fale an si caah cu kan fale pawl technology lei in a ṭhangchomi cu an ṭhang thluahmah natein technology in a rawkmi an rawk thluahmah lakah nulepa nih kan theih khawh lomi thil tampi a um. Cucu kan fale caah ṭih a nungmi, ṭihnung ngaingai. Vawleicung ah zei thil dah a cang, zei thil dah a chuak, zeidah a chuak, zei chuak timi hi an theih dih. Ca hi ka rel ngai te ka ruat i kan fale pawl he atu ah khi Ellen Mark te hna pawl Tesla an ser ning vawlei ah atu hi Jew ah vawlei phat kan ser lai an ti atu hi vanlawng vanlawng an kal cang cu mu tu hi Tesla anu dawkaw hmasa bik ah Kha vawlei ah na tlawng lai an ti i keimah cu ṭhiasara nu ka si ruangah ka tlawng lai lo. Midang tlawng rih hna seh tiah a ti te kan i lawng phung ka chim kha. Kha kong kha hi vawlei hi a rawk lai caah khika vawlei ah kan um lai an ti atu vanlawng ser khawh cang. A ran khawh ding hmanh hi cu ah va kal ding kha vialte kha an cawl an cang i mah kong kha ka fale ka chimh hna i keimah na an rak thei deuh. Fawi tak an hngalh deuh. Matin si, matin si, matin si tiah an van peh tikah khan ah tiah. Cucaah cun an hmun cia hin an rawk kho, an ihkhun cung te ah khan kan rawhralnak an rawk kho, ṭhanchonak zong ngei khomi si. Cuahcun khi technology chungah kan fale hi an rawk maw, an ṭha maw ti na hngalh khawh lai lo. Na hngalh khawh lai lo caah Pathian sinah thlacam piak a hau. I cu cunin atu chan i Generation Z an communication hi pehtlaihnak an ngeihmi hi gangster bantuk an si. Ti si. Gangster bantuk an si ti si an pehtlaihnak an bia a chia, an holh a chia, i bia ṭhalo an chim. I don't care. Ti pawl pungsan in an accent zong khi a chia tuk an ti. I zeiruang dah si ti cun atu chan nih a kalpi mi technology siseh siseh kha karlak in khi an thluak a buaimi si. Khi pawl khi khi an liang hna timi khi maw khi pawl khi zeiruang dah si ti tu ka chim kha cu laklawn an um cu. Pehtlaihnak ah khi an chia. Mah kha an ṭhat lo ruang si lo, gangster an si ruang si lo, an hruh bia zong si lo. Chan nih a kalpi mi le anmah nunnak an kalpi mi sa rep an hau. Cun kan fale zong nih kha bantuk lukput nan ngeihmi kha nanmah le nanmah tein nan na theih hau. Aw ka chambau ṭung, ka pehtlaihnak ṭhat ṭung lo, ti pawl pungsan in bia kan ruahmi, kan chimmi, kan cawlcanghmi hi si ṭung lo. Ah, ka nu si lo dakaw, ah, ka pa tin do si, si lo cu, lo ti pungsan in an kalmi kha khi gangster bantukin holchia, bia ṭha lo, pehtlaihnak a ṭha lomi an hmanmi kha anmah ṭhat lo si loin chan nih a kalpimi an rak hlawhmi si caah bawmh an hau. Cucu kan fale zong nih khan an theih ve a hau, kaa remh hau, kan inpi a hau timi khan an theih hau. Cun ṭhut hmun in Kan umnak hmun hin in kan zohmi video ṭhalo, mah cunin Instagram ṭhalo, Facebook ṭhalo tampi a um. Mah cun video a ṭhami tampi a um, Instagram ṭhami tampi a um, Facebook a ṭhami tampi um i kan a ṭhami tampi um i khan a chiami tampi a um i kha la khan kan fale hna nih khan zei hi dah kaa thim awk a si ti si nan hngalh hrim hau. I a chiami nan thim si cun nan chia ve ko lai, nan ṭha lo ve ko lai, nan rawk ko lai. A ṭhami nan thim cun a ṭhami chungah khan nih khan vawlei nih an ṭhanpi thluahmah ve dingmi kha si. I kan van lan thluahmah lai i ka caan hong dih cang i fale chimhhrinnak cawnpiaknak kan timi hi nu le pa nih hin daithlan ding bak a si lo. Ṭha tein nan fale i tuzan thaizing thawk in ruahnak nan ngei lai. Atu kan fale kan ti hna cu nai pakua hla nai pakua cun nan phan bak lai kan ti. Atu hi caan um thawn deuh caah pakua le cheu ahcun inn nan phan bak lai kan ti hna. Zei bantuk thil si zong ah nan phan lai kan ti hna i mah cun biaruahnak kan ngei, holhnak kan ngei, anmah nih bia an kan ruah ve. Kha bantuk zan fatin biaruahnak kha kan nei. Bible ca an hun kan relpi hai ti bantuk kan cawl kan canghmi hi nu le pa ca zong ah ṭha i fale ca zong ah ṭha. Cawnpiak len an hau lo. Cawnpiak hi kan thiam lo si ahcun sur thuh thiam lo mah lu i khup tiah kan cawnpiak hna le kan fale kan hrawh hna cu mu kham tuk zong ṭih a nung pah ve i Bible ca tu kha relpi a hau. Mah ca cu kan fale cawnpiak kha Bible chungah timi phungthluk bia 29 hlei si cun na fapa cu chimhhrin law hnangamnak an pek lai, na lung an lawmhter lai a ti. Mah cun Bible hrimhrim nih fale hi chimhhrin le cawnpiak hi a kan fial. A kan fial caah cawnpiak hna usih. Phungthluk bia men 22 ahcun a zulh awk simi lam kha ngakchia cu hmet in cawnpiak law a upat tikah a pial tak ti ai lo a ti. an hme te bak an cawnpiak peng hna kha an hau. An upat tikah nan har deuh lai, nan har zongah ngol hlah. Thing nan fale ṭih hna hlah u. Nan fale nan ṭih hna i nan ana hna si kan cun ken an vai vuan beh ko lai, an rawk beh ko lai timi kha Hannah le Ina kha vai ah hna nan chet tuk bia nan ruah lengmang nan pahnih kha tin i thawn deuh tu Sama te nih khan Hannah le Ina karlak khan nan ṭhut lengmang ha fale nan sik lengmang na lo mei i kha kha pulpit as nain sik an hau sama tiang nih mah kha an karlak nan ṭhut hau i innchungkhar khar cun fale hna zong nih nu le pa ṭihzah timi hi atu chan kan fale hin nu le pa he khi generation Z ngakchia deuh cu ka ti lo maw generation Z nih cun nu le pa hi ṭihzah upatnak na ngei lo a zeizong an kan rel lo hrut bak kan kan ruah cu kan rak hrut lo cu kan fim ve ko cu i mah khi mah cun nu le pa zei rel lo timi hi Bible nih a duh lo i nu le pa Bible nih kan cawnpiakmi cu zei si cun fale nih nu le pa upat ṭihzahnak kha a kan cawnpiak. Nihin nu ngakchia hna nan nu le pa kha upat hna u cucu Khrihfa phung le nunzia a si a ti. Cucu Bible bak nih Pathian bak nih nu le pa ṭihzah ding hrim ah Pathian nih a kan fial min si. Ṭihzah ti tikah cakei ṭih bantuk, vei ṭihzah bantuk khan si lo. Nu le pa cu upatnak in ngeih hau, ṭihzahnak in ngeih hau, an hruh si zongah mah kong ah Reverend Nawl Cung Lian kong kha khi tette khan ka duhmi um sau siak ngai thiam lo. A pa hi thangchiat pa pulpit cung sinain zuak ding tuk di tuk kan lungre rak thei tuk i mah kha kha khi mah lio khan a pa kha zu ri cu Nawl Cung Lian cu hale kom kan si in kan leng i rawl kan ei le te kan Nawl Cung Lian ra a ti mah zu ri vel vel khawh tuk mi si kan tei khawh ding ka si na Nawl Cung Lian cu vek te a dir i mah cun rawl ei lio bak cun ko zeidah ka pa te ti a zu rit bu cu ma cu ba tuah khan tuah na chim a tam ning cu a tuah tuah ka pa hi rawl ka ei lio te si ko hoi le ka rawl kan ei lio si kan ei ta ko le mu a ti ka philh kho bak lo kei ning bai cang la nang ma zui mi zin ti te chek lo ka bak men sihmanhsehlaw upat i nu le pa hi an hruh zongah an nga zongah fale nih hin upat hi a hau asinain nu le pa zong nih upat peng hna seh timi duh zong he fim lo sak si ve hoi cu mu fale nih ka upat hna seh ti rumro nu le pa nih duh kha hmaan lo mi si fale nih an kan upat fale nih upat hau nu le pa zong nih fale kha upat ve hau kan fale rimrim hi upat ṭihzah te nih peng ma hau eh ka fa tiah upat ve kha hau musi cu siseh i Cun cawnpiaknak zong nan ngeih. An cawnpiaknak zong kha a hmaan zongah hmaan lo zongah ee tuchan ah cun nang mirang holh na thiam lo ee caang na rel lo ee na fim lo ding si lo. An cawnpiakmi zong hi ṭha tein ngaih i zulh ve a hau. I a hmaan hmaan lo kha cu phundang rup ko seh mu. Kha nu le pa nih cawnpiakmi kha i Bible chung zong kan hmuhmi cu ka fapa na nu le na pa cawnpiak kha ngai law na nu ṭhithruainak kha hlaw hlah tiah a ti. Phungthluk bia a ngan pakhat pariat ah hi Bible cacang nih hin zeidah a kan hmuhsak ti ahcun thluachuah hmuhnak le thluachuahnak kha a si a ti. I ka van dih dengmang. Cun a dammi innchungkhar khar si khawhnak ding caah kan fale hi lungre kan theihtertu le lung thinphang in kan chiatu le zan it kho lo in kan tuahtu le ei ka thaw lo in kan tuahtu an si lonak ding caah cun a ti. Nawl i ngaih veve kha hau. Fale nih nu le pa nawl ngaih, nu le pa nih fale nawl ngaih. Kan fale zong nu le pa nawl na ngaih lo cun kan in rengh hna cun nan dih ve ko cu. Hi in nan chuak kan i tin lai lam be ne ke lam kam an um ko lai cu mu. Cun he ei phaisa kan phaisa ke her ding phaisa ka nei lo kan ti dih bak ko cu. E nanmah fale nih nawl nan ngaih lo tluk te nu le pa nih nawl ngai lo um sala nan cei deuh lai cu fale he. Nan lungre thei thiam lai. Mah caah cun Fale zong nih nawl ngeih ve a hau. Nu le pa zong nih fale nawl ngeih kha a hau ve kha kha a dammi innchungkhar khat le khat i uk kha si loin nawl ngeih ve kha a hau. E atu ka chim cang mi ngakchia hna nan nu nan pa bia kha ngai hna u. Cucu Khrihfa rian a si a hmaanmi thil zong a si caah nan tuah awk a si timi kha a si. I Cun donghnak bik ah fale nih nu le pa chimhhrinnak le cawnpiaknak kha ngaih a hau ti zong ka van chim cang. A toi ah phungthluk bia chungah pakhat chungah kan cawnpiakmi cu ka fapa na pa cawnpiaknak kha ngai law na nu ṭhithruainak kha hlaw hlah timi kha zeicahtiah na lu caah aa dawhmi pangpar rual an si lai i na hngawng caah pumṭek ṭhi an si lai a ti. Cucu thla cang bangin thluachuah hmuhnak kha a si. Voikhat cu innchungkhar pakhat ah fapa ngeihchun pakhat te an ngeihmi um. Cun ngeihmi cu an cawnpiak kho lo. Generation Z si ṭheo lai. An cawnpiak kho lo, pa an cawnpiak kho lo, lungre kha thei chin lengmang, thei chin lengmang, thei chin lengmang ngakchia nawn te kan si. Cu tikah the wise the wise man mifim pa ruahnak cheutu pa pa sinah an va kal. E counselor kan ti lai cu pa sinah a nu he a pa he an kal i kan lung a rawk tuk cang e hi kan fapa te hi kanmah nih kan cawnpiak kho lo kan chim zong a ngai lo kan chim zong ah a thiawk ah tuah phun zong han a ruat lo kan chimmi bia he bia zong a ruat lo zeihmanh an rel lo mah ta cun nang mifim mithiam na si kan fa pa ṭhatnak ding caah hin ruahnak na kan cheu kho hnga maw tiah an kal i mah khan nu le pa nih khan mifim pa kha the wise man pa sinah khan bawmhnak an hal bawmhnak an hal i mah tikah the wise man pa nih cun kha nan fapa cu thaizing nai ma zat ah rak ratpi tuah u a ti e a ti an fapa cu the wise man pa sinah cun rak ratpi ma pa nih khan bia a ruah I mah pa nih kha mifim pa nih khan mah ngakchia pa kha dum ah a kalpi. Dum ah a kalpi i a chaw i kha ka fa hi khe ka dum hmu kho lo maw ti hmu na ti. Kha mah hram te van phawi tuah a ti. A van lak a phawi khawh. Hram no te kha mu. I va bi ṭhan mah nak hram a sang deuh nawn te kha van lak i mah phawi tuah ti a van lak i a phawi a phawi khawh. An chok ṭhan i sang deuhmi canpi hi a um ṭhan i phawi tuah tete van phawi i tlawmpal te hare rak a phawi a phawi khawh. Donghnak ah van va pi ṭhan i a ngan nawn pi phur tio pi khi a um i mah hi van phawi tuah tete a phawi lengmang phawi kho lo phawi lengmang phawi kho lo phawi lengmang phawi kho lo a phawi kho ti lo. Mah tikah ka phawi kho lo ee siapa aw a ti. Zeiruang na phawi khawh lo te tiah ah hi cu a ngan tuk cang phawi khawh ding phun si ti lo ee. A dang cu zian ruang ah hlan khan na phawi khawh te a dang cu an hmet lio te a si i an ṭhawng rih lo ee te ti. Mah ca cun ṭha tein vang hal zungzal. Bad character Bad character na ngeihmi, na nunzia a ṭha lomi, na nunzia hmaan lomi, chun a tlak te hna i na hmanmi, game ka longlong na hmanmi, phone longlong na tuai na hmangmi, carel na huam lomi, nuamhnak longlong na duhmi, struggle tuah na huam lomi, zei fimnak dah ka kawl lai tiah maw tuak dan loin hiti numi bad character a chia hru tuk mi nunzia na ngeihmi hi na hmet tein na remh lo si cun na remh kho ti lo ee. Kem ka te hna zong hi tuan tein na remh lo cun na remh kho ti lo an hrawh lai nangmah tu kha tiah mifim pa nih a ti ti si. Cucaah cun fale nau na atu ah hin bad character nunzia a ṭha lomi na ngeihmi hi chun ni tlak i vah sawhsawh i nuamh sawhsawh phone tuai sawhsawh i check atu ten na thah lo cun an thah te lai atu ten na hrawh lo cun amah nih an hrawh te lai cucu mifim pa nih bia a kan cah cu si Nu le pa hna zong atu tein bad character na ngeimi kawl rem u nan fale ca rian na ngeimi Atu i hloh caan si kan remh lo si si ahcun kan chungkhar khar a kan hrawh te lai. Kan chungkhar khar a kan hrawh hlan ah bad character a ṭha lomi nunzia chungkhar khar kan ngeihmi nu le pa nih kan ngeihmi fale nih kan ngeihmi atu tein kan remh lo si khan cun amah nih chungkhar a kan hrawh te lai i kan ṭap te lai timi kha chim ka duh. Pathian nih thlua kan chuahpiak ko seh tampi ka lawm.